Nah, dari aku nama aku Yong Kim Lee. Ya. Ya, alamat Krakatau, Pasar 3. Ya. Aku berobat akupuntur. Udah sembuh, asam urat udah sembuh, lambung udah sembuh. Ya, batuk udah sembuh. Iya. Makan obat udah sebulan. Iya. Akupuntur berapa kali, Cik? 3 kali. 3 kali. Ya, oke. Kamsia, Cik. Ya, oke. Thank you. Ya.